Phai tongnai chini bwskangni saloba twma sal nuknani manthokno o Tripura hao. Twma salno ba tubui phaino chini dophani sikla siklirok ba. Belai uanama hapjak ani khao le. Belai uanama hapjak. Chini dophani thinangni chati hinjaknairok se tini samung sitra khlainani, lama hamya twi himnani, bedam chaui nwngwi phakwa berainani, aborok se bisi hamjak kuk sio. Haikhe o Tipra dophani thinang tamo wng sinai? Mapha hwnjaknairokbo bwsani mayani bagwi mungsa sarwkya hwnrwkya. Belaino uanama singcha chini thinang. Belaino uanama singcha. Sanja mwnai kheno nokni mal mata nogo kaya khe bwkha khep khep wngjaklaio tei borok hinwi rwtuklaio. Phiya sarik sal hapkhe sanja mwnagwi phaikhe bwsa nogo hapya khe maphani kha tamo wng abo ang sio. Haiphano chini mapharok bwsa boro tamo khlai tong, biyang thang, biyang phai rwtuklaiya. Aboni bagwino cherairok twrwk twrwk samung hamya, tongmung hamya tei loi sitra wngo. Ao, ang obo bo sio, chini mapha kebo phano muchungya je ani bwsa sinal chuta lama hamya twi himtun hwnwi. Haiphano bwsa samung sitra, tongmung hamya tongwi tong phano bwkha methebwi mokolni muktwino huiwi tonijao. Aborok bebak hamjakmani bagwi ya diba? Ani bwsa jeswk phano hamya wngthun, salo waisa ani bwsani mwkhang nukhe nwngo hwnwi kha methebwi tongjao. Bwsa samung sitra khlai khe maphani khaono dukhu nango tei lachimabo mano. Tei bwsa samung kaham khlai khe bo maphani mwkhang bo chwngo tei khakchangmabo mano. Phiya ani koimung obo se, chini hamjakma bai chini bwsani future tei dophani chatino hamya khlaima chaya tei hamya ta khlaijabai di. Sanja wngkheno bwsa bwtwiroknobo nogo ma chopnai, tamni hwnmale mwnakni joraono Soitan chwngno bisik phemlok phaio. Jatre ja manwi bai belok phaio. Cherairokni samung sanja kwlai khe swrwngnani jora se, hor hor khe berainani ya. Tei kaisa kok, bwsarok khna di, bwsa bwsa mang tong phlaiya, maphano salsa bwsa tongmani tei bwsabo salsa mapha wngnai. Norokni tabuk dol dol khlaiwi lama chakya khe berailaimani, thanglaimani, phailaimani, aborok nini sal hamyani jorao nini logi tong glak. Tamoni hinmale sal hamya mwnakmani jorao sakni sampli phundo logi tongya. Tini maphani kokno khe khnaya, phiya dolrokni kokno khe nori manya. Khnadi, chini kaham hamyani jorao mwkhang bihiya usrugwi phano chini logi tongnai, bachanai mapha simi se. Chini chayano siwi tongbo kaham hwnwi sawi bolainai tei chini mwkhango mwnwimung tubunai abo chini mapha simi se. Chini mapha simi se obo hai khlaiwi mano. Chini dol baya sak baksa aborok chuak khuri jora si. Chwngno salo phele kongsa, khoni baisa, chuak kapsa, mangso phonsa yaphanaino simi borom rwna ta rwng sidi. Chwng bisnani bachaya sini sal brum brum chamung nwngmung rwi salo phatkam charwi toninairokno khe dukhu mang rwi tong sidi. Khwnadi, yagul khilkhe yagul sujaknai. Aboni bagwino mapha tongsani sakni yakung bai kwrak khe bachana swrwngdi. Phiya salsa obo hai jora phaianw, aphuru nwng muchung phano mungsa khlai man glak. Tamoni hinmale, mapha chwng bai sal brum brum tongnani muchungbo tongwi manya. Jotono janija jora phaikhe ma thangbainai, obono o swngcharni raida. Aboni bagwino jora tongsani hamyano khibiui kaham lamao himdi. Tamo khe paithago ang o kok se sana muchungo. Borok hamyarok khe samung sitra khlainani bagwi thansa wng mano. Bulainani, dakai bunani, butharnani, khoknani bebagono unity tongo borok hamyarokni khe. Phiya borok kahamrok khe samung kaham o thansa wng manya. Bebagono usur laio. Soitan chini ari wngwi bachama hai chwng khe Soitanni ari wngwi bachai maya da? Uansuk naimani o swngcharo borok kahamni songkha komno wng khna. Saka saka simi kok kaham salaio, yak bai khuk bai khlaina phuru khe bebakno ungkulugo usur laio. Borok kahamrok yak baksa khe phan bai bachaya hinkhe kami amchaio borok hamyani mari teibo bangnai. Salsa obo hai jora phaianw nini bwsano, aphuru nini ari wngwi bachawanw. Sichadi, bachadi borok kahamrok, dophani bagwi kaham nainairok, thansa wngwi bachadi. Chini ari tabuk chini bisingono. Hambai. Tei khajani takhuk tei bukhuksong, norok o video no kaham nangjakha khe share khlaina ta pokdi. Haino hai, hambai.